Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Na'i, glória ba Ita. Iha tempu ne'ebá, loron to'o ona atu Isabel tuur ahi oan-mane ida. Nia maluk no parente sira hatene katak Na'i hatudu laran-luak boot tebes ba nia. Sira mós haksolok ho lia ne'e. Liu tiha loron ualu sira mai halo sirkunsizaun ba ki'ikoan no hakarak hanaran nia ho nia aman nia naran Zacarias. Maibé nia inan hatán dehan: Labele, sei hanaran nia João. Sira dehan ba nia: Maibé la iha ó-nia parente ida ho naran ne'e. Sira husu sinál ba nia aman oinsá loos nia hakarak hanaran ki'ikoan. Aman husu ai-kabelak ida hodi hatán ho hakerek: Nia naran mak João. Ema hotu hakfodak, nia ibun nakloke kedas, nia nanál mós mamar, hahú ko'alia hawel Maromak. Nia maluk sira hotu hamta'uk wa'in. Hafoin iha Judeia foho leten sira tomak, ema haktuir buat hirak ne'e hotu. Sira bá rona ema haktuir buat hirak ne'e, rai didi'ak iha sira laran hodi hatete: Ki'ikoan ne'e sei sai sé loos? Tebes duni Na'i futar liman hamahon nia. Lia Maksoin. Bebé-oan ida ninia moris lori ksolok boot ba família. Bebé ninia moris lori esperansa ba família. Tanba ne'e maka wainhira atu tau naran ba labarik ida, ema tenke buka naran ne'ebé maka ho ninia intensaun, ho sira-nia esperansa ba labarik ida-ne'e. João Batista moris depois de loron ualu, ho nia parente sira mai hamutuk, hodi oinsá atu bele hanaran bebé ne'e. No nia parente sira atu hanaran nia Zacarias, tanba nia aman naran Zacarias. Maibé nia inan hatán, tanba nia inan hakarak tau João, i oinsá para atu bele konfirma katak bele tau naran João. Ita hatene katak Zacarias, depois de anju Gabriel mai fó-hatene katak Isabel kous nia la fiar, tanba ne'e mak nia iha fulan sia nia laran nia nunuk, nia labele ko'alia. Maibé wainhira husu ba nia no nia hakerek iha ai-kabelak dehan katak nia naran João, nia nanál mamar no nia bele ko'alia fila fali. Entaun katak nia halo tuir fila fali no fiar anju dehan naran ida-ne'e mós Maromak nia hakarak atu fó ba iha João, fó ba iha bebé ne'e. Tanba João ninia signifikadu katak Maromak no grasa, Allah merahmati. Tanba ne'e maka nia misaun katak nia mai atu prepara dalan, prekursór Kristu nian. Tanba ne'e maka ema hotu hakfodak hodi haree bebé ne'e no ema dehan labarik ne'e aban-bainrua sei sai sé loos. Tanba Maromak nia liman iha labarik ne'e. Maluk doben sira, Maromak halo nia projetu ho ema. Tanba ne'e maka labarik sira ne'ebé moris iha esperansa katak iha labarik sira-ne'e ida-idak Maromak iha projetu ba ema ida-idak. Tanba ne'e inan-aman buka atu kolabora, buka atu kuida didi'ak oan sira. Para atu oan sira ne'ebé mak Maromak fó misaun ba ida-idak bele deskobre i bele halo didi'ak misaun ne'ebé mak Maromak hakarak ba ema ida iha mundu ida-ne'e. Husu Na'i Utu ninia grasa ba ita, atu wainhira tau naran ba oan sira mós tenke tau ho ita ninia esperansa katak labarik ne'e boot sei lori ita ninia hakarak ka buat hotu ne'ebé ita mehi akontese iha nia ho Na'i Utu. Husu Na'i Utu.